Chabwino lelonso tikambirani nkhani yokoma yosangalatsa komanso yofunikira kuimva ndi kuphunzira kuchokera m'baibulo ndiyo nkhani ya malilime. Ndelero tilowa m'baibulo ndikukamvetsetsa kuti baibulo limakamba chani kapena limaphunzitsa chani za malilime. Ndiye tisanambe zonse tikuwerenga baibulo kuchoka ku buku la machitidwe atumwi wachiwiri. Khani pomwepo timve tione kuti baibulo limati chani, limakamba zotani za malilime. Machitidwe atumwi 2. Ndipo pamene tsiku la Pentekoste lidafika, iwo onse adali amtima umodzi pamalo amodzi. Ndipo mwadzidzidzi adamveka mawu ochokera kumwamba ngati mkokomo wa mphepo yolimba, nadzaza nyumba yonse imene adali kukhalamo. Ndipo pamene adaonekera kwa iwo malilime ogawanika monga amoto, ndipo udakhala pa iwo onse wayekha. Ndipo iwo adadzidzidwa onse ndi Mzimu Woyera, nayamba kuyankhula ndi malilime ena monga Mzimu adawayankhulisa. Ndipo adali mu Yerusalemu wokhalako Ayuda, amuna wopembedza wochokera ku mitundu uliwonse wapansi pa thambo. Indetu umu ndimene baibulo lalembedwera. Tibwerezenso verse 5 ya machitidwe atumwi wachiwiri mweuja. Pani baibulo kuti ndipo adali kukhala mu Yerusalemu Ayuda, amuna opembedza kuchokera mu dziko lilonse pansi pa thambo. Taganizani inu, amuna opembedza kuchokera mu dziko lilonse abwera pamodzi. Zachidziwikire kuno kuti wina aliyense anali nalo lilime limene amayankhula kapena kuti chiyankhulo chimene iye amayankhula pakutengera dziko limene iye akuchokera. Pa verse 6 akuti ndipo izi zitamveka kunja, khamu linadza pamodzi, ndipo adasokonezeka chifukwa munthu aliyense adawava iwo akuyankhula mchiyankhulo chake chomwe. Zijandanakali zija kuti anthu amene wawa aliyense anali nacho chiyankhulo chake pakutengera dziko limene iye akuchokera. Pa verse 7 akuti ndipo onse adadabwitsika ndi kuyamikira, nati kwa wina ndi mnzache, taonani, si onse awa amene ayankhula chigaliliyani? Funso lochokera kwa anthu amuna opembedza amene anali pansi pa chipinda chimene ophunzira Yesu Khristu anali. Afunsana wina ndi mnzache, taonani, timaganiza kuti anthu awa, tikudziwa kuti anthu awa amayankhula chigaliliyani, nanga n'chifukwa chani ife sitikuwava kuyankhula chigulu chawo? Chabwino, tikatengera baibulo tsopano tiona taphunziranso kuti malilime amene ophunzira a Yesu Khristu ankayankhula anthu amawava. Funso ndi ili, kodi malilime amene anthu akuyankhula pano ni ndani amene amawava? Tsopano taonani pa verse ya 8 akuti ndipo tiwamva bwanji munthu aliyense mu lilime lathu limene tinabadwira. Izi zisonyeza kuti wina aliyense amawava ndithu akuyankhula chiyankhulidwe chimene iwo anabadwirako. Akamati lilime m'baibulo atanthauza kuti chiyankhulo, mu chizungu amati tongue kapena kuti language. Nditayang'anani baibulo lanulo musimo ayala ziyankhulo zosiyanasiyana zimene ophunzira Yesu Khristu amayankhula pa tsiku la Pentekoste pamene Mzimu Woyera unatsikira pa iwo, ndipo anthu ochokera mayiko osiyanasiyana malingananso ndi ziyankhulo zawo amawava. Tibwere tsopano mu tchalitchi mwathu ndi kuyang'anira zimene timayankhula mu dzina loti malilime. Kodi zifanana kapena kugwirizana ndi zimene baibulo limaphunzitsa? Funso labwino. Ndanenako ine, ndamvakonso, ndaphunzitsidwako komanso ndaphunzitsa kuwauza anthu uno kuti sitimamva zimene munthu ayankhula mu dzina loti la malilime chifukwa choona kuti ndi chiyankhulo chakumwamba. Kodi baibulo limatipo chani za izi? Inde ndi zoonadi kuti baibulo limafotokoza motere pa buku la Korinto yoyambirira chapter cha 14 verse 2. Baibulo kuti pakuti iye amene ayankhula m'malilime ena sayankhula ndi anthu koma ndi Mulungu, pakuti palibe munthu amvetsa iye, komabe mu mzimu ayankhula zinsinsi.
tikabwereranso mbuyo pa chapter cha 13 vesi yoyambirira Paulo akuti ingakhale ndiyankhula m'malilime a anthu komanso a angelo koma ngati ndilibe chikondi ndili chabe. Ndipo tikang'anira mavesi awiri amenewawa ndi amene abweretsa chiphunzitso chokuti malilime amene tiyankhula lero mtchalichi ndi malilime amene munthu samawamva ayi, chifukwa chokuti ndi malilime a angelo pakusiyanitsa ndi malilime a anthu. Ndipo timabwerekera mawu kapena amabwerekera mawu nokuti ndi chiyankhulo chakumwamba. Ndikutsimikizirani lero musanthula baibulo lanu, baibulo silimafotokoza kuti ndi chiyankhulo chakumwamba. Paulo amati ndingakhale ndingayankhule ndi malilime a angelo komanso a anthu, nditasiyanitsa malilime a angelo ndi malilime a anthu. Ndifunsenso funso lokoma ili: kodi angelo amayankhula zankhulidwe zake ziti, kapena lilime lake liti limene angelo amayankhula? Ndikutsimikizirani ine, ingakhale mafunso amene timafunsana timamva, baibulo limafotokoza momveka bwino kuti tikadziwe, tikaphunzire komanso tikamvetsetse. Tikafuna kudziwa za angelo kapena kuti ndi chiyankhulidwe chake chiti chimene angelo ayankhula, baibulo litiuza ku buku la Aheberi woyambirira. Tikaona vesi yake 13 ndi 14 yukamba za angelo. Vesi yake 14 baibulo likuti kodi sali iwo mizimu yotumidwa kuti ikatumikire iwo amene ali olandira chipulumutso? Ndi baibulo lifotokoza kuti angelo ndi mizimu yotumikira kwa iwo amene ali olandira chipulumutso, kapena kuti anthu opulumutsidwa. Tibwere mbuyo tikaona nkhani ya Abrahamu pa buku la Genesis 18, tikamvetsetsa kuti Abrahamu anaona pakatali anthu atatu amene baibulo limafotokoza kuti anali angelo a Mulungu, ndipo iye anawitana iwo nakonzera chakudya, ndipo atamaliza kudya anayamba kucheza nawo angelo. Funso ndi ili: angelo a Mulungu ochokera kumwamba, ndi chiyankhulidwe chiti chimene angelo amayankhula? Chinthu chimodzi chimene ine ndidziwa nchakuti Abrahamu ndi angelo amayankhulana. Nchifukwa chani amamvetsetsana, amayankhulana ndi kumamvetsetsana? Nkhani ndiyokuti baibulo lafotokoza kale ku buku la Aheberi kuno kuti angelo ndiwo otumikira iwo amene ali olandira chipulumutso. Kodi angatumikire bwanji kwa munthu amene adzamuyankhula chiyankhulo chimene munthu sangathe kuchimva chifukwa ndi chakumwamba? Inde ndizoonadi, ngakhale ku buku la Luka chapter chake choyambirira, baibulo lifotokoza momveka bwino kuti Mariya adakumana ndi mngelo Gabrieli, ndipo awiri awa adali nkukambirana. Komanso Zakariya anakumananso ndi mngelo, anali kukambirana naye mngelo. Izi zitipatsa ife chitsimikizo komanso zitiphunzitsa kuti ingakhale angelo, poti ndi iwo amene atumidwa kudzatitumikira ife anthu olandira chipulumutso, ayankhula chiyankhulo chimene ife tiyankhula kuti tikamvetsetsane. Tangoganizani, mngelo wabwera kwa Mariya kapena Zakariya ndipo akuwayankhula iwo chiyankhulo chokuti sakumvetsetsana, zikanakhala bwanji? Chabwino kuchoka pamenepopo tikumanenso wiki yamawa kuti tipitilize kuti tikamvetsetse bwinobwino zimene baibulo likunena. Mnali ndine mlaliki wanu Chimwemwe Samson. Zikomo chifukwa cha nthawi yanu pokhala pamenepo ndikamvetsera mawu a Mulungu.